Queridos hermanos y hermanas, buenos días. Oggi il Vangelo presenta la celebre parabola del buon samaritano. Interrogato da un dottore della Hoy el legge Evangelio su presenta la ciò che è famosa necessario parábola del per buen ereditare samaritano. la vita eterna, Interrogado por un Gesù doctor lo de la ley invita a sobre lo trovare que es la necesario para risposta heredar la vida nelle eterna, scritture. Jesús le invita a encontrar la E dice: respuesta en las amerai Escrituras. il Signore tuo Dio con tutto Amarás il al tuo Señor tu cuore, Dios con todo con tu tutta la tua corazón, con anima, toda tu con alma, tutta la tua con forza todas tus e con fuerzas tutta la tua y con mente, toda tu e mente, il tuo prossimo y a come te tu stesso. prójimo como a ti mismo. Ma c'erano diverse interpretazioni su chi si dovesse intendere come prossimo. Había, sin embargo, diferentes Infatti interpretaciones de quell'uomo quién chiede debía ser ancora: entendido como e chi è prójimo. il mio De hecho, prossimo? ese hombre todavía pregunta, A ¿y questo quién es mi punto prójimo? Gesù risponde con la parabola, questa bella En este punto parabola, Jesús responde che con vi la invito a parábola tutti que, voi esta bella a parábola que prendere il gracias al Vangelo evangelista oggi, Lucas ha dejado una huella Luca, Vangelo di in- Luca, capitolo 10, en el capítulo versetto 10, 25. versículo È 25. una delle più belle parabole Es del una de las más Vangelo. bellas parábolas del Evangelio. E questa parabola Y esta è parábola diventata se paradigmatica ha dalla vita convertido en cristiana. paradigmática È para la vida diventata cristiana. il modello Se ha convertido en di el come modelo deve agire un de cómo cristiano. debe actuar un cristiano. Grazie all'Evangelista Luca Gracias al evangelista Lucas abbiamo questo tesoro. tenemos este tesoro. Protagonista del breve racconto è un El samaritano protagonista de la che breve incontra lungo narración la es un strada un uomo samaritano que a lo derubato largo e del camino percorso encuentra a dai un hombre briganti robado y e golpeado si por prende cura ladrones di lui. y cuida de él. Sappiamo che i giudei trattavano con disprezzo i samaritani, considerandoli estranei al popolo eletto. Sabemos que los judíos trataban a los Non è dunque samaritanos un con caso che desprecio, Gesù scelga considerándolos proprio un extraños al pueblo samaritano elegido. come No es personaggio pues una positivo coincidencia que della Jesús parabola. escogiera In precisamente a questo un modo samaritano vuole como personaje superare il positivo de la pregiudizio, parábola. mostrando che anche uno De esta manera straniero, quiere superar anche el uno che non prejuicio, conosce il vero Dio, demostrando que también che un non frequenta extranjero, il suo incluso uno tempio, que no è conoce al capace di verdadero Dios y no comportarsi frecuenta su secondo la templo, sua es volontà, capaz de comportarse provando según su voluntad, compassione per il fratello sintiendo bisognoso compasión por el hermano e necesitado soccorrendolo con y tutti i mezzi socorriéndolo con a todos sua los medios disposizione. a su alcance. Per quella stessa strada, prima del Samaritano, erano già Por passati aquel un camino, antes que el sacerdote e un samaritano, ya levita, habían pasado un sacerdote y un cioè levita, es persone decir, dedite al culto di personas Dio. dedicadas Però, a la vedendo il adoración de poveretto a Dios. terra, erano andati oltre Sin embargo, al senza ver al fermarsi, pobrecillo en el suelo, habían probabilmente pasado per de non largo sin contaminarsi con il suo detenerse, sangue. probablemente para no contaminarse con su Avevano sangre. anteposto una regola Habían umana, antepuesto una non regla humana contaminarsi col ligada al sangue, culto, para no contaminarse che con era la legata al sangre. culto, al grande comandamento di Dio, Una regla che humana vuole ligada al anzitutto culto, la al gran mandamiento de misericordia. Dios, que sobre todo quiere la Gesù misericordia. dunque propone come modello il Jesús pues samaritano, propone como proprio modelo al uno che non aveva samaritano. fede. Era el único que no tenía Anche noi fe. pensiamo a tanta También gente nosotros che pensemos a tanta conosciamo, gente que forse conocemos, agnostica, e che fa agnósticos, del bene. pero que hacen del bien. Gesù Jesús sceglie come modello escoge como uno modelo che non era uno, un uomo di fede. uno que no era un hombre de fe. E questo uomo, amando il fratello Y come se este hombre, stesso, amando a su dimostra hermano di como a sí amare mismo, Dio muestra que con ama a tutto il Dios con cuore, todo con su tutte le corazón forze, y todas sus il Dio fuerzas. che non conosceva, Y al Dios que no ed conocía, esprime nello stesso y tempo expresa en el vera mismo tiempo la religiosità verdadera e vera umanità. religiosidad y la plena humanidad. Dopo aver raccontato questa parabola tanto bella, Después de contarles la Gesù si parábola tan rivolge bella, di nuovo Jesús al se dottore dirige della de legge nuevo hacia el doctor de che la le ley aveva que le había chiesto chi è il mio preguntado, ¿quién prossimo es mi prójimo? e gli Y le dice: dice, chi di questi ti sembra ¿cuál de estos sia tres stato te parece prossimo que ha sido di colui che è prójimo del que caduto nelle cayó mani dei en manos de briganti? ladrones? In questo modo opera un De rovesciamento este modo invierte la rispetto alla pregunta de su domanda interlocutor. del suo interlocutore
e anche alla logica y di tutti también noi. la lógica de todos Ci fa nosotros. capire che non siamo noi Nos hace comprender que in no base somos ai nostri nosotros criteri los que a definiamo partir de chi è il nuestros prossimo criterios e chi non definimos lo è, quién es prójimo y ma quién è no, la persona in situazione sino di que es la persona en bisogno che necesidad deve quien debe poter ser capaz riconoscere de chi è il suo reconocer prossimo, quién es su prójimo, cioè es chi ha decir, avuto quién compassione di tuvo lui. compasión de él. Essere capaci di avere compassione. Ser capaces Questa de è la tener chiave. compasión. Questa è la Esta es nostra la chiave. clave. Esta es la clave Se nuestra. tu davanti a una persona Si tú bisognosa delante de una non persona senti necesitada no compassione, sientes se il tuo compasión, cuore non si si commuove, tu corazón no se vuol dire conmueve, che qualcosa che non significa va. hay algo que no va. Stai attento, stiamo attenti. Estemos todos atentos. Non ci lasciamo No trascinare nos dalla dejemos arrastrar insensibilità de la insensibilidad egoistica. egoísta. La capacità di compassione La capacidad de è compasión diventata la pietra se di ha convertido paragone en la piedra de del comparación cristiano. del cristiano. Anzi, Más bien, dell'insegnamento di Gesù. de la enseñanza de Jesús. Gesù stesso Jesús è la mismo, compassione del Padre. en la verso di noi. compasión del Padre hacia nosotros. Se tu vai per la strada Si tú vas por las e calles vedi y un ves senza tetto un sdraiato sin lì techo en el suelo e passi y senza pasas pure al guardarlo, lado de él sin mirarlo, o pensi, o ma piensas, effetto del vino, è un ubriaco. seguramente es un borracho, este es el efecto Domandati, del vino. no Pregúntate, se quell'uomo è ubriaco, no si ese hombre es domandate tan borracho, se il tuo cuore sino non si è pregúntate irrigidito, si tu se il corazón tuo no se ha cuore endurecido, non è diventato ghiaccio. si tu corazón no se ha convertido de hielo. Questa conclusione di Esta Gesù conclusión de Jesús indica que la misericordia hacia una vida humana en estado de necesidad es el verdadero rostro del amor. Así se llega a ser verdadero discípulo de Jesús y se manifiesta el rostro del Padre. Sed misericordiosos como vuestro Padre es misericordioso. Y nuestro Dios es misericordioso porque tiene compasión y es capaz de tener esta compasión de acercarse a nuestro dolor y a nuestro pecado, a nuestros vicios y a nuestras miserias. Que la Virgen María nos ayude a comprender y sobre todo a vivir cada vez más el vínculo inseparable que existe entre el amor a Dios, nuestro Padre, y el amor concreto y generoso a nuestros hermanos, y que nos dé la gracia de tener y de crecer en la compasión.